Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha indaba ephuma phaa kuJunior Khanye enimaziyo into yokubana ke elekuba ethetha ngeKaizer Chiefs ayikho ke into entle akayikhuphe ngomlomo wakhe ngeKaizer Chiefs. Utshilo kumfana omdala ke esenza udliwano ndlebe ke wathi umfana omdala yena ucinga uba iKaizer Chiefs singakhulula ke iiplayers ezintlanu, watsho ezi players eziyi-5 ke zibalula ukuquka phaa uBruce Vuma, Fias Ntwari, Pulemodi ukuya kuZitha Khwinika noGiven Msimanga. Wathi ke ziiplayers kumele uba ke ezo ke iKaizer Chiefs siyazikhupha ke ekupheleni kwesizini. Watsho sithi ke iKaizer Chiefs izawudinga ke umqeqeshi osezingeni eliphezulu ofana ke noPitso Mosimane, ngoba uPitso angafika enzela utshintsho phaa kuKaizer Chiefs. Futhi ke iiplayers ezinintsi phaa kuKaizer Chiefs zingahamba xa kunofika uPitso. Watsho balula ke neeplayers ezifana ke noFlavor Silva. Wathi uFlavor Silva ngomnye wabantu kumele uba ke iKaizer Chiefs iyamkhulula ngoba isidingo sakhe phaa ngaphakathi uKaizer Chiefs asikho. Watshe balula ke noBruce Vuma sithi akananqa noBruce Vuma, kodwa indlela uBruce Vuma enza ngayo iyamkhomba into yokubana ke iKaizer Chiefs kumele iyamkhulula. Watshe sitsho ke noNtwari, wathi akayazi uba kuNtwari usagcineleni ngoba uNtwari akadlaliswa nodlaliswa oku kumele uba ke iKaizer Chiefs iyamkhulula. Waya phaa ke uGiven Msimanga, wathi yavuma uGiven Msimanga ke ewe phana phaa wenza kakuhle, kodwa ngomnye ozovula ispace iKaizer Chiefs ke xa ifuna uthenga ii-centre backs ezintsha. Watsho ebalula noZitha Khwinika, wathi naye ngomnye ke iKaizer Chiefs eza kumkhulula xa izawufumana ivula ispace sokubana izawukwazi uthenga i-centre back phaa ngasemva. Utsho kanjalo ke phaa uJunior Khanye. Wathi ke ngoku akayazi ke kaPulemodi uba into ithini ngoba udlala rhoqo ngena mntu uthola ii-games ezininzi and umfana omntana mhlawumbi akayazi noba yi-contract yakhe ethi mele adlaliswe qho angabekwa bhentshini, kodwa ayikho into edlalwa nguPulemodi. Ngomnye kumele uba ke uvula indawo kusayinwa abadlali abatsha. Ngumlomo ke lowo nomibono bephuma phaa kuJunior Khanye xa besenza udliwano ndlebe umfana omdala. Masenze kanje ke Junior Khanye, sizawuqala sikulungise phaa kuZitha Khwinika. uZitha Khwinika kayindawo umfana omdala, ayikho i-centre back ebekwifomu lesizini kweqitha uZitha Khwinika. Nditsho apha ke phantsi koBetway Premiership zonke iitim zoyi-16 ayikho nenye i-centre back ebidlala ukwegqitha uZitha Khwinika, nditsho ngokwe-performance, ngokwe-form. Siphinde sidlule ke lapho ke mfana omdala siye phaa kuSilver. Zange umve uSilver esasayinwa umfana omdala, zange umve umfana omdala kusathethwa ngayo. Wawukhala ngoba nguMbombayi. Akho nto siyilindele entle ke mfana omdala zokuyithetha ke ngoSilver, kodwa thina bantu ke babukela uSilver singambukeli ngamehlo enzondo. Siyambona into yokubana uSilver inkulu into azoyenzela iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs asikho isidingo soba ingamchitha uSilver, isaza kumgcina ngoba inkulu into asaza kuyenza phaa kwela qela ke leKaizer Chiefs. Unganyanisa ke phaa kuBruce Vuma, unganyanisa ke phaa kuNtwari, asinokubeka amacala, asinokubeka amatyala, unganyanisa ke lapho. Kodwa phaa uqala kuModi ukuya phaa kuFlavor Silva ukuya phaa kuZitha Khwinika, andiqondi mfana omdala into yokubana ezo players ke kungalula into yokubana iKaizer Chiefs ke izikhulule. Okokugqibela siye kule yakho kaPitso, andiyazi uba why uzoqiniseka ube nesibindi uqiniseke into yokubana uPitso xa ithe wakhowusha iChiefs izawulunga phantsi kwesandla sikaPitso. Andiyazi uba yintoni ekwenza uqiniseka ube sure into yokubana iKaizer Chiefs xa inofumana uPitso yonke into yayizovele ihambe kakuhle. Andiyazi uba wenziswa yintoni na Junior Khanye into yokubana ke ube sure ngaloo nto, ngoba ezimbalini jikelele zange iKaizer Chiefs yakhowushwa ngumqeqeshi walapha eMzantsi Afrika yaphumelela kwanto. Iimpumelelo zeKaizer Chiefs zonke ngabaqeqeshi abasuka kumazwe waseYurophu, ngabaqeqeshi abasuka ngaphandle abeze nempumelelo zeKaizer Chiefs. Ukukubalulela nje ooWalter da Silva, ooJeff Butler, ooTed Dimitro, ooPaul Doleza, oomshin Etugrali, ooVV. Ndikubalela ngoku aba abaqeqeshi ke uzobazi.
into yokubana ayingoba lapha bonke abaqeqeshi babalayo beza neekhaphu ezininzi kuKaizer Chiefs, akho nomnye walapha eMzantsi Afrika umqeqeshi ke wayeka walunga wayiwinisa into iKaizer Chiefs. Ndifuna ke baphulaphula ke nike ningene nitshone into yokubana niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.